Vbe a ru unu na ghọghọ mẹ? Ya, ọ rre unu ẹvbo hia nẹ wẹẹ, ugie ọmwẹ uwa vbe pa egbe, ovbi ẹghẹ kherhe na, ọ gha sotọ. Egbe emwi rọ ni ma sunu, do nọ tama wẹ. Ẹdẹ. Emwi ne uwẹ ta na, kọmọ obọ kọmọ owẹ ni rre ẹvbo na, ehia fẹ iran hẹn nẹ wẹẹ, wa vbe pa egbe, wa bu ẹdẹ ugie ọmwẹ nẹ. Mẹ kpọnmwẹ Osanobua ye ẹdagbọn uwẹ, wẹẹ erriọ emwi hia fẹ do ya sunu. I na vbe kpọnmwẹ Osanobua ye ẹdagbọn uwẹ. Iye uwẹ ne mu emwi lẹre vbene uwẹ mu emwi lẹre. Ọ te mwẹ sẹ owa, do khama mwẹ wẹẹ, irẹn ighẹ ọ gha khua wẹ vbene uwa ya khama mwẹ. A dobọ miẹn wẹẹ, vbene iye uwẹ ya tae, ọ keghi gha ekhọe. Sokpan ọkpa nọ, iyobọ wẹ ekhọe na vbe miẹn. Uhunmwu, ighọghọ nuẹn, owa ọdọ ne u rhie ọghe pa egbe na tọ, ẹkpẹn a fo wẹ rre. Uhunmwu. Amughe, egbe emwi rọ ni ọ ma sunu. Ẹdẹ ye obi va gbe. Uhunmwu, u ye vbe si emwi ne ọ di mẹ vbọ wẹẹ, vbene ima vbe wẹ sikẹ gbe sẹ, wa khama mwẹ wẹẹ, wẹ mwẹ wẹ, wẹ mwẹ wẹ. Wẹ vbe ma mwẹ ghe ne ọ ya lele okpia vbe, u ma ti vbe khama. Ọkpa, vbene ọ ye na na, na wo wẹ ne u do gha khian. Emọ ni vbiẹ vbe ovbi do bẹghe wẹẹ, a mu owiẹ, ọ khian vbe mu okhọn, ọmwa vbe na, ọmwa vbe mu ọmwa, ediọn ọmwa vbe pa egbe, a wo ẹko a rrie eke ne ọ khẹke. Ẹse hia kọnọ wẹ, uwẹ ẹse, uwẹ ẹse kakabọ, ne u na ye ẹtin sọrọ ya wẹ, ma ghi ma gha mu egbe. Uwẹ ẹse je ẹse a kọnọ wẹ, uwẹ ẹse, ne u ye ẹtin sọrọ yọ, uwẹ ẹse o. Ẹdẹ, mẹ wẹ wa lẹghẹ yan na, rhunmwuda Amowiẹ. Ẹhẹn, lare, eba wẹ yọ rre vbe ovbi a? Eba wẹ, a wẹ vbe ọmwa uwa vbe Amowiẹ ni ghi ọkpẹ ni mẹ ghi sọrọ yọ. Imẹ tie Amowiẹ sẹ owa, I na gbu ima ẹn wẹ ọ gha werriegbe sikẹ wẹ, rhunmwuda uwu okhuo ne ọ khian ya yin, uwu okhuo ne ọ gha rrie, ne ọ ya gualọ okhuo ne ọ khian rrie. Eba wẹ, I gbu ima ẹn sẹ vberriọ wẹ, I na werriegbe miọnmiọn, I gha khama ẹn wẹ, kun mwẹ na ne ọ gọ evba fan na, ẹdẹ gha mu ne ọ ma ghi gọ. Mẹ ọ tae, and I vbe yan ẹn dandandan. Ọ wa ma vberriọ ni. U tae nẹ, u rhie ẹwẹ mwẹ ma ima eva wa nẹ. Ọ wa ma vberriọ ni, ugbọnrọn ne a rhie rre na nian, ọ gha gbe vberriọ nẹ nian, ne ọ wu wẹ ne ọ ya wu, ne ọ ya rrie ukọrọ, wẹ ne ọ ya rrie ukọrọ, ọ gha gbe ẹghi gba, ọ fo nẹ. Ẹdẹ, ẹgbokha, ẹgbokha. Epa ẹgbẹ ne ọ wi iyobọ ne imẹ, ẹ u wẹ wẹ ne ọ ya rrie ukọrọ, u to ghe, ẹ, ọ na vbe okhan. Ọmọ, a miẹn egbe. Ose, wọ́n sì ní jẹ́ mẹ gbé mi wá. Wọ́n sunu vbe ivia ivbe wu, wọ́n sunu. Ku mwẹ guan vbe okhin. Iye mẹ ya khama Amowiẹ wẹ ẹyẹn ya mwẹ ne pa egbe nẹ. Iye, iye. Iye. Iye gu ya tama Amowiẹ. Iye. Avbe rhunmwuda ẹvbo na ya rhovbiẹ epa ni nọ ẹdẹrriọ, ọ na vbe, ọ i jije mu ya tama ẹre a. Wa vbe iye uwẹ na. Egbe na ya wa wọ mwẹ. Amowiẹ khu mwẹ fua owa. Ọ khu wẹ fua. Wẹ ne la wi ye. Isalobua. Avbe tie ọna na. Ene wa ye vbe ekhọe na, ekhọe wa khama mwẹ ne a gbe egbe mwẹ wa. Itẹn ne vbe ta ni khin. Ẹmwẹ na ta ni khin, ba wo kpe ya gbe egbe wa. Ọni sẹ ma sẹ vberriọ. Ọghọ ni nọ ya gu ya gba mu ego. Ya wa kpa na ni ya rrie ọda ọmọ vbe ya gu ẹguọ. Ọni sẹ. Gbe wa wo mwẹ. Mẹ ni jo na gbuere gbuere na. Ka mi go. Ọni sẹ, ma do ni sẹ na. Tudu ro ni sẹ. Amowiẹ ọ rrie wẹ werriegbe. Ọni sẹ, ọni sẹ. Ire ni do yan. Zẹvbe religious ne ya gu wẹ guan. Ele ya gu ma guan. La wo, la wo, ya bọ, la wo. Ose. Eya sẹ wẹ gu ẹta na, mẹ ma vbe kene na wa be emwi ku. Ọ vbe rre wa gu mwẹ guan sẹ, emwi yọ mwẹ ne egbe ya guan. Sokpan emwi ne ọ tama wẹ, avbe emwi ne ọ gha tama, emwi ni ya wẹ egbegbe. Ọni emwi na tama ọmwa. Mẹ ma kene iye ẹta ni yọ. Ne ọ di mẹ uwu ẹmwẹ ne I ya fẹfẹfẹ wẹ, ọmwa ni mẹ tie ọghe imẹ. Ghẹ ẹdẹ. Rẹn gha ru emwa ni hia vbe obọ, ọ khama mwẹ wẹẹ irẹn ya gu epa mu iwinna kẹkan vbe obọ. Mẹ ma rẹn wẹẹ vbene iran eva kha ya mu igho, vbene eva do ya mu igho ye ọmọ, iran ya mama. Ọ ma khama mwẹ. Ekhọe khama ẹsẹ vberriọ wẹẹ irẹn na khama mẹ a gbọdọ ya. Ah, ẹni nọ progress ni. Ẹdẹ ma vbe ẹghẹ ọkpa ne ọ ya kha ghe irẹn khian ọvbe epa. Iye ọgbegbe yọ egbe, ọ ma mwẹ vberriọ ọ ya tama wẹ. Ose. Iye ọgbagbe ẹdẹ ye epa egbe. Vbene ọ na gbagba ye egbe ni, ẹdẹ na gbagba ye ọmwa egbe, ẹfo vbe epa. Mẹ mẹ gha miẹn ẹdẹ ya ru, epa kpa gha miẹn ya ru. Iyokọ ya ru nẹ. La wo wo, ẹmwẹ notice ẹsẹ mẹ wẹ, ọmwa ni wa wẹ ẹmwẹ kakabọ, ọ khin vbe emwa. Vbene I miẹn vbe eva, u kere. I mu egbe nene ya rrie. I ya kpe ya viọ egbe, I ya winna gba okpia vbe ya fẹfẹ. Deghẹ egbe ghi wọ ruẹ ne u da ẹmwẹ. Ọ ti gualọ odẹ ne u na rre. Ẹ, ọ ghi zọ la wo wo, na vbe ke ye nọ, I ra te tota tie ruẹ. La, ọ mẹ sẹ vberriọ nian. Orhuanmwẹ, dọmọ baba. Kọye. Dọmọ sa. Lahọ, emwi vbe iguẹ, adeghẹ ẹkun na gun mwẹ ya vbe di Kpaegbe, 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 kpaegbe. Uwẹ sẹ, lahọ orhuanmwẹ. Ẹmwẹ ya fẹ do ghi mwẹ do ru vbe owa wẹ. Ẹmwẹ kevbe ne ọ rhirhi tama wẹ ya fẹ ne u la wo wo ne u ya bọe lahọ. Lahọ baba, I na wẹ ne I rinmwian wẹ. U la wo wo. Ya bọ mwẹ. Ẹ o, kha mwẹ nọ, okhuo ne imẹ i kha ghi a rrie ye owa nọ. Vbe a vbe ohuẹ iran ya mu, ihuẹ mu rẹn nẹ. Vberriọ, iran kha wẹ ohuẹ mu mwẹ. Sokpan ihuẹ mu rẹn nẹ. Okhuo na kha gha huẹ mu rẹn. A i tin ruẹ emwi rhọkpa. Wẹ sẹ erhuanmwẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ma miẹn ẹmwẹ ọvbokhan okpia ni. Mẹ tobọ imẹ, I tie ẹre sẹ owa. I na gbe ima ẹn khama ẹn wẹẹ, ne I ghẹ werriegbe miẹn miẹn ovbi mwẹ. Eke ne ovbi mwẹ mudia yi ne ghẹ mudia yọ. I yan ma rẹn. Ọnii ẹmwẹ ne uwẹ ta na na. Ẹn, ya, kakabọ, I yan ma rẹn, I wu ehiọn egbe rre. Mẹ mwẹ emwi yayi wẹẹ, iran vbe ọre khian gele sẹtin ghi si egbe obọ. Vbene uwẹ ta na. Vbe na, awa. Rhunmwuda ẹmwẹ ivbiorre na na, na miẹn na na. Ẹmwẹ iran lọghọ gbe. Emwi ne ọ rhie iran ekhọe, iran ya zẹ ru. Ẹo, sokpan ọkpa nọ, ọ ghẹ de ne ovbi mẹ, ẹ ye rriọ, baba. A ya ghẹ, vbene uwẹ ta ẹre yi na. Ọma. Ọma. Ọma wẹ sẹ, ẹ sẹtin gha ye rriọ, iran wẹ ọmọ ni biẹ. Ọma. I ma ya yi ghẹ a mu ovbi a ye kue. Gha miẹn ọre ọ ya ru danmwẹ, I ya rinmwian danmwẹ. Ose, I gha wẹ I ma hanmwa ovbi vbene ọ ya yin ke ne ọ muda te ba to ovbi. Okpia ni lele, I wẹ I ma rẹn vbene ọ ye, ọ te vbene ọ tae nẹ. Ẹ kue. Wa, vbene wa ya yin danmwẹ, wa danmwẹ, wa danmwẹ. Iran sẹ, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. Sokpan, ne imẹ khian ye tama uwẹ wẹ, ne I ya rinmwian. Egbe owa ọ ye muẹn, owa ni yan ma fo. U rhie ẹghẹ kherhe yọ, wa ru uwa khian. I ya rinmwian, ẹghẹ ne owa ni ọ fo ne vbe ko ẹre. Ose, Amovbiẹ, ọ gha ta ẹmwẹ ne ọ na mu olọ yan nẹ, ọ fo nẹ. Ẹ werriegbe ke iyeke. Ẹ ghi eke ọ tie yẹn họn, yẹn kue, yẹn kue, I kue ni nọ. Ọ ma, uwẹ sẹ kakabọ. Wẹ ye dede, I ya rinmwian. Wẹ ye sama. Ya yo. Ya rinmwian. Ya yo ya rinmwian, a deghẹ ọ gha vbe ilehue. Sokpan ọkpa nọ, Amovbiẹ ni mẹ. Uwẹ sẹ emwi, u na vbe rre. Ovbi mwẹ, u la wo wo. Iyo, u la wo wo, emwi ne u gu mwẹ guọsẹ rẹ. Lahọ ovbi mwẹ, rhunmwuda I do ghẹ wẹ wa vbe ọre ku, obọ ma miẹn uwẹ uwa, ọ uwa eva khin. Lahọ gu mwẹ guẹ guan lahọ. Iye. Iye mwẹ ne ọ ta. Sokpan iye ọghe ne ẹmwata nọ rrọọ. Vbene u ya gba mu vbe ẹko. Ọ ma de yọ sẹ ye. Ẹmwẹ ni na ne uwẹ do tama Amovbiẹ. Ọ do si ẹzọ nẹ Amovbiẹ, Amovbiẹ vbe oguẹ. Ẹn? Ovbi mwẹ, ma miẹn vbene I ru wẹ na. I gha tota. I hia gbe ẹre ye, sokpan I lovbiẹ, I ma ho ne I gha ru ugha, ọ ya mwẹ ladian. U gha do ghe vbene I wa ye na na, epa gha gbe, rẹn obọ ima, rẹn owa ima vbe owa na. Iye, iye, igho emwi ya, epa egbe ni, ọ ma khian ọma egbe ne ọ sẹ mwẹ, khian ọma egbe nian. Irẹn vbe kha emwi mwẹ. Sokpan ọkpa ne ovbi mwẹ, la wowo, ghẹ ghọghọ ma ne ọ rrọọ. Irẹn wẹ a gbe khian ọma, I ma rua o. Ẹkun na gha rre gọ, I ma rua o. I bẹghe, I bẹghe odẹ vbe mwẹ. La wowo ovbi mwẹ, ghẹ ghọghọ ma ne ọ rrọọ. A gbe ọ zẹghe imẹ vbe guan na, ọ zẹghe ima vbe ọse ruẹ rhie evbare vbe ẹdẹ gha gbe. Amowiẹ ẹmwẹ ne ọ ye mẹ, ẹmwẹ esa ne ọ ye mẹ. Amowiẹ sẹtin ye erhan ni a ya koko erha ya levbare. Amowiẹ ne uwẹ ghe ni, ẹmwẹ ekọbọ shishi, ẹre ọ ni san. Ma miẹn epa egbe ni ọ hia, irẹn ọ zẹ ima rhie evbare. I gha rhie ukhunmwu ye ẹkun na, epa egbe nọ. Ọ si emwi mwẹ ghẹ mwẹ mẹ. Usẹma. Eo. Iye la wowo, ọnise, I gha gu ọse mwẹ guan, ne ọ mu fua. Ọnise ye, ọni ma sẹ na. Usẹma, usọyọ vbe wẹ emwi ne ọ ma ghẹ ke na ru. Ẹ i ye na. Iye ọnise, ọnise, vbe ya. Ovbi mwẹ la wowo, gu mwẹ gu ọmọ guan. I gha gu ọse mwẹ guan. Ọma, uwẹ sẹ emwi mwẹ. Sa deba wẹ. Amowiẹ, wẹ ọkpa okpia ni hẹn ya owa mwẹ. Wẹ ọkpa okpia ni vbe ro ne ọ rinmwian wẹ, I ma gualọ okpia vbe. Ne evba sẹ evba, uwu ghi gualọ mwẹ, rhunmwuda okpia ne iran gbagba yọ vbe egbe. Amowiẹ, rhunmwuda wẹ ọ khian ya mwẹ ru ne imẹ ru dẹ na. I gha winna la wowo ne u miẹn mwẹ yi. Amowiẹ. Amowiẹ rre evba. Amowiẹ, I mu emwi ruẹ rre nẹ. A rre evba. Amowiẹ. Ẹdẹ. I mu emwi ruẹ rre nẹ. Hey, rre evba. Ẹdẹ wa. Rre la owa. Wa gualọ emwa, na rre wẹ la owa. Wa ya vbe ya rre, wa vbe gualọ na. Rre la owa. I ka khama wẹ na wẹ, vbene I ru ẹwu irẹn ma ọnii, eni ma ẹwẹ kugbe ni. Emwi ne ọ vbe concern wẹ, I ma ọnii wẹ khama. Te wẹ wa wẹ, wẹ khama wẹ. Gẹ! Ọkhọn wẹ ya mu emwi ne ọkhọn wẹ mu wọn. Ọmwa ni yu ya wẹ na. De tu mẹ nian. Gele na yọn gie kugbe wẹ a rrie ọghe epa egbe zẹ. Wẹ emwi tama wẹ na. Ọ yin eho a. Kpagbe, kpagbe. Ẹ mu agun, kpagbe, kpagbe. Ya bu, u ma miẹn kede obu gbe. Gbe wa gbọn. Ukpa! Amowiẹ, wa, wa. Uwẹ. Wọ gbe ni wẹ mu, Amowiẹ. Ẹdẹ, ẹdẹ, a do mu ẹyẹ. Wa ghi tọ oko na da, ọ da yọ. Emwi ne u do vbe ẹkẹdẹ ra dee. Do vbe, do vbe, te a kpẹ ọkpọ na rre ni kpa. Ne uwa vbe ye vbe miẹn ke ta ghọghọ. Go. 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 Ẹdẹ. Wẹ vbe ka bọ wẹ. A wẹ te wẹ ma tọ wẹ mẹ. Mẹ rre evba wẹ, a ọre ọmwa ne imẹ na, I ma ru nẹ. Ẹyi mẹ vbe je, ne ọ ne emwi rhọkpa sẹ da wẹ ọmwa ne imẹ ne egbe. Erriọ nọ. Wẹ wẹ otọ a dee na wẹ ke egbe khin. A ke ye egbe ya khian emọ na. I gha ro na wẹ ọmwa ne iran rrọọ. Sẹ ya fẹ, vbene ima rẹn wẹ yan vbe ẹdẹ nẹ na wẹ, vbene ima ma na do gie ọmwa ima ni, emwi ne ọ kan mwẹ ukpo ne ọ rrọọ ni, a rẹn. Amowiẹ, I rhie obọ yọ. Eni ma ni ta wẹ asan awẹ ni nẹ, ẹmwẹ ko do aro mọ na, mọ do gbe enu rẹ ya. Ọ gha vbene Osanuda si gualọ ẹre yi nọ, wẹ irẹn ne Oghodua, irẹn ma kue yọ, ima wẹ rọnmwẹ egbe zẹ vbe ọdọ amwẹ. Iyobọ ne I ye tae, wa gie a ye vberriọ, vbene Osanobua gualọ emwi na ye. Ẹ i rhie a ye, I te gele ye ekhọe mwẹ hia fẹ ya. Ẹdẹ, iye, wa kẹdẹ. I ya mu ne epa nọ wẹ ni. Epa. Epa nọ mu ne nọ wẹ. Epa egbe. Enu gualọ ni mu ne nẹ wẹ ni. Ẹdẹ, u ya wan yọn. Ẹdẹ nọ imẹ. Ọ rhie mwẹ la owa. Ẹdẹ, ọ rhie wẹ la owa. Ẹdẹ, la rre vbe mwẹ. Iye. Ọ mu la. Ma ya wẹ nẹ. Ẹdẹ vbe mwẹ. Ẹdẹ vbe mwẹ. Ẹdẹ vbe mwẹ. Ẹmwẹ ni sẹ o, ẹdẹ vbe mwẹ. Ẹwu, emwi ne ọ lọghọ sitọ lẹ mwẹ o. Ẹdẹ vbe mwẹ, rhunmwuda imẹ ne I yu ẹre nọ. Rhunmwuda erha ta rhunmwuda nọ vbe mwẹ. Ẹdẹ vbe mwẹ. Epa egbe mu na. Baba! Osanobua! Ẹdẹ gba vbe ginegbe. Gba vbe ginegbe vbe mwẹ. Gba vbe ginegbe la wọwọ. Ẹmwẹ. Erriọ akpọye a. Erriọ akpọye a, Osanobua, ẹmwẹ o. Ẹmwẹ. Ẹdẹ la wọwọ, imẹ ya bọ mwẹ. Baba. Rama owiẹ. Rama owiẹ. Sisi a e. Ẹ i vbe khuan yọ wa. Ọ bẹghe ne ọ ya ru ẹban. Ọ gia miẹn wẹ ẹmwẹ ghi rrọọ ikọ. Ẹ, a mu owiẹ na. Hah? Utuoghe. Iwẹ ma rhie oja iyuẹ. Mẹ wẹ tọ ni ma. Mẹ wẹ tọ ni ma. Iwẹ ma rhie oja iyuẹ, vbene uwẹ ya vbe. Ẹ na, mama, ọ mẹ ko ma. Utuoghe, iye mama ko mia. Iye mama ko mia, ne u na wẹ ne a rhie oja iyuẹ. Lare, vbene uwẹ. Mẹ ma rẹn te egba ogie gbe imẹ fun ma wẹ. A ma vbe rhie okhuo ne ọ hanmwa. Awa. Wẹ vberriọ ni gu ma tie egba vbe guẹ fo. Ọ u na lọ kpokpo gu ma. Erriọ nana, u khian rhie ẹdẹ, u khian rhie ẹdẹ, u na lọ kpokpo ma egba vbe guẹ fo. A rhie odọ iyuẹ. Unu ye. Ighe evbare, emikemwi ne u gualọ, ya rhie enu ẹvbo, ẹvbo, ẹvbo. Utuoghe, utuoghe. Uwẹ ye do tota kevbe. Ya lele ẹmẹ ọvbe kevbe. Uwẹ ye do tota, igbe nu a rhie odọ iyuẹ. Ẹ o lare. Ẹ na, mama, mo koma. Wa i na zọ vbene a rhie odọ iyuẹ, iye mọ yan kua. A wọ yan ko. Wa ghe mi o. Ẹ ya vbe ku. Wa ghe mi o. No use me play o, ẹ ya vbe ku. Wa ghe mi o. Iwẹ a rhie odọ iyuẹ. U try. I tama wẹ ne u a rhie odọ iyuẹ. U hẹn mẹ ni guẹ. Dọda da vbe mu ya u. Ẹ jo. Ẹ jo. Ugbẹn ma na, u ma na jo, ifi rẹ hẹmẹ, I kpa so ya vbe uwa na. Wa kpa ma sẹ. U kpa ma sẹ. U kpa ma sẹ, ekhue i mu ẹdiọn ma. Ekhue, ma wẹ yo uwa na. Ma wẹ. Iyo, ọse mwẹ. Edian wẹ ye. Edian ghi ye o. A ma rre nẹ. Epa gbe. Hey. U kpa vbe uki ọ ya rre. Na hie na hẹn je zọta. Wẹ calm down. Vbene I ta na, gborriọ sotọ. Ne u gha miẹn aro, ẹvbo rre vbe za muẹn. Enọ sunu sunu na. Enọ sunu nọ sunu. Iye mẹ osi mẹ fi ne imẹ ye na. Iye mẹ. Ọna emwi ni emwamwa ne imẹ mwamwa vbe ẹdakpin mẹ, iye mẹ wa si mẹ fi ne imẹ. Iyẹko rrọọ. Irọ. Iyo. Iyo. Uwẹ sẹ, ọ da wẹ vbe vbo? Ọ, wẹ sẹ, ne ma vbe sẹ, iran vbe do ghẹ ọse wẹ nọ, ama. Ah, iye wẹ rre dia? Lọghọ mwẹ kua. La wa vbe gbe mwẹ ne u lako levba mẹ. Wa kha ya de mwẹ ne I lako ni levba mẹ. Ẹhẹn, ni a kpalọ ne ọ vbe kọ gua levba mẹ, rhie evbare sin nian. Hia. Ugbẹn vbe wẹ khian lele ya ne ekhọe mwẹ mu. Uwẹ ẹ ọ ni lele. U na gbagba mwẹ ye egbe diọn, u na gbagba diọn mwẹ ye egbe mwẹ. Ha? I họn vbe diọn mwa nẹ nian, ghe na, iye na nian. Ediọn mwa nọ na, ọ ma de vbe ba, ọ ma rọra vbe igai, ẹ ti lako ni, a miẹn emwi ne ọ ti ru. Ẹhẹn, wẹ ya wẹ nian. Hia. Ẹdẹ sokpan wẹ rẹn wẹ ẹkun mwẹ nana. Ẹgun mwẹ ya khian sẹ, ẹgun mwẹ ya wu mwẹ. Wa i wẹ mẹ ne I ya levba ẹre nuẹn na vbe mwẹ. He, ọna mu wẹ. E ta mu wẹ na, mu wẹ lako ni ọ levba ẹre ma. Ha? Do ma ya ti ye ẹkun ẹ levba ẹre. Gualọ evbare ne I khian re mẹ. Akpa gualọ evbare, kpagba u rhie evbare mẹ. Gualọ evbare rhie mẹ, ọ mwẹ egbe mẹ. Hẹ. Ẹdẹ mwẹ ọkpa vberriọ a. Iran. Ọ ma kan mwẹ ne ọ rhirhi khọn de bu ẹkun, ne ọ gho vbe rre, ọ ma kan mwẹ. Ọ de bu ẹkun, ọ ma kan mwẹ. Nene ẹkun vbene ọ je na vbe mwẹ, ọ kan mwẹ gbe. Eo. Na wa mi evbare. Ẹdẹ. Na wa rhie evbare mẹ. Ẹ da mwẹ yi. Ẹdẹ, ọ ghe na vbe rhiẹnrhiẹn gbe. Ẹ da mwẹ yi. Ẹ ye egbe gban mwẹ o. Iran ma. Akpọlọ ẹkẹ khin, ẹ ye egbe gban mwẹ. Agbe, agbe ghẹ wọ na. Sokpan erriọ khama mwẹ. Erriọ te khama mwẹ. Erriọ khama bu ẹkun unu rọ, dọghọ mwẹ rọ. Sokpan na sẹ eke ne ima vbe ọmọ ye. Tuan nọ yẹ. Koyọ, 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 koyọ. Ẹhẹn, wẹ sẹ, wẹ sẹ, la ghwoghwo. Wa khian rhie ẹre gun mwẹ. Rhie ẹre ne ọ digba sẹ vbene ọ ka ye kherhe rhunmwuda wẹ, I to ghe ma wẹ. Ovbi ọkhan kpa ni tẹghẹtẹghẹ mu ẹko nẹ. Ẹ i ma wa ye na na, I mu ẹko nẹ. Ne I miẹn eke na miẹn igho ya rrie, ne ọ miẹn igho na, ne I miẹn eke, ne ọ miẹn eke na miẹn igho ya rrie evbare, I a vbe rhie nẹ kherhe, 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 kherhe. Vbene imẹ guan na nian, ọ hanmwa mẹ nẹ. A rẹn de vbene ọ ta ye o, ọ hanmwa mẹ nẹ. Emwa ni bun ma rẹn ighẹ ọvbokhan mwẹ nọ. Sokpan iye ẹre, ẹko ẹre ya rẹn. Ẹ ọ si ẹre ne I na tama ruẹ na, Itohan nọ mwẹ. Ẹhẹn, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ọ ma, ọ ma. I ra khẹ, emwi ne u khama mwẹ wẹ Monday ne I ra rhie eke ne I na rhie igho ni. Ẹhẹn, ọ ma vberriọ, ọ ma. A miẹn egbe o. Agbe. Agbe do righo righo mẹ. Iwu a mẹ khin. Agbe do righo righo mẹ. A mu mwẹ gbe otọ. Iwu wẹ mẹ khin. Iwu do righo righo mẹ. Oko mẹ. Vbene uwa guan na, ovbi mwẹ ẹ i da tie na ito. Ọ ghi ra, ọ gha gu mwẹ. I ra rhie nuẹn, I ka rhie nuẹn. Ọ ma kan nẹ, ẹgbẹe righo mẹ baba na, I need igho hia lu ẹre. Ẹgbẹe righo mẹ ya, ẹgbẹe righo mẹ ya kpolo wẹ o. Ẹ ka ghi ya ma, ya ma bọ o. Ẹkue na ma. I ghi ra rhie igho nuẹn. Ẹgbẹe righo mẹ. I ghi ra rhie igho nuẹn. Ẹ bua, I mudia. Ẹgbẹe righo mẹ. Ẹ ya dee. Ẹgbẹe. Ẹ ya dee. Ọgbẹ na ma. Ọgbẹ na ma ẹgbẹe. Ẹgbẹe righo mẹ. Ẹgbẹe righo mẹ. Oko mẹ. Mẹ ni no efi obọ ji na. Ẹgbẹe righo mẹ. Iye, iye. Iye o, a vbe miẹn egbe rre ada. Ẹgbẹe wu. Bi mẹ. Bi mẹ khin na ẹ mẹ. Ẹgbẹe wu. Iye. Iye. Ya khian ma gbọn mwẹ. Ẹgbẹe wu. Ẹgbẹe wu, wa khian na gbọn mwẹ o. Ya khian ma gbọn mwẹ o. A wa gbe wu o. Imẹkẹko. Bi mẹ. Ọsẹ bi mẹ. Bi a khian ẹ. Ẹgbẹe wu. Ẹgbẹe wu, ya ke suẹn. Ẹgbẹe wu, ya ke suẹn. Wa ghe emwi ne iye mwẹ si mwẹ fi o. Bi mẹ, bi mẹ, ya ke suẹn. Ya ke suẹn. Osanobua. Wa ghe emwi ne iye mwẹ si mwẹ fi o. Ya ke suẹn. Ya ke suẹn. Ẹgbẹe wu. Uwu ne ọ gba egbe, wa nọ wọn na ẹ. Uwu ne ọ gba egbe, wa nọ wọn na ẹ. Ọsẹ mi mẹ, mi mẹ, mi mẹ. Kẹni so, kẹni so kẹko. Ya ke suẹn ẹgbẹe, ẹgbẹe, ẹgbẹe kpa, ẹgbẹe kpa. Uwu ne ọ gba egbe o, ẹghẹ wẹ o. Ẹdẹ, erha mwẹ kpa rrie owa, ẹvbo ne ọ ye vbe iwe mwẹ. Ẹghẹ ne I na rre odọ, ọ tama mwẹ emwi hia ne ọ gha gu vbene irẹn ya lele uwẹ, ọ ma mu emwi rhọkpa lele mwẹ. Datẹn mwẹ. Ọkpakpa ẹre nọ, iran i ru, ọmọ la ẹre nẹ. Ovbi mwẹ, uwa ma te uwa tọ. Erha mwẹ na da mwẹ egbe. I gha ru ẹmwẹ ọnrẹn. Baba. I na ru ẹmwẹ ọnrẹn. Ẹkẹghẹkẹghẹ, erha mwẹ ve gha ladian vbe aro mwẹ. Ọ vbe tama mwẹ sẹ vberriọ wẹẹ, ovbi ọkhan ọkpa gele rrọọ ni zẹ ọre ose. Mẹ ma rẹn ghe ebo na ghẹ wa nọ. Ao, ọtẹn mwẹ ni, ọ rhie emwi, ọ rhie emwi. Vbene ọ ya si eni, ah, ao, ah, ọ ma, I ya khẹke na ba mẹ ye uwu owa, ọ giẹ, I na wẹ, ẹvbo okhuo na, ọ ya giẹ, irẹn giẹ khian rhunmwuda wẹ, oghọghọ rrọọ ẹko. Ẹviẹ, ẹviẹ, eke ne ọ rhirhi a ye ghe ra, evbu kherhe, ovẹn kherhe. Rhunmwuda wẹ, a ma do ni fi odọ ne oniẹn wa ya gbe ẹre, ẹ na wẹ ovẹn kherhe vbe lele. Ọ khan na, ọ Ọ ghi te wa mose, ovbi ọkhan kherhe nọ. A fi ma rọ emwi. Ọkhan kherhe. Vbene a khian ya hẹ hẹ, ẹ mẹ ghi gualọ bu wẹ. Vbene a ya hẹ mu ye otọ, ọ sẹ na ke iyeke zẹ a dee. Wẹ se, wẹ se, wẹ se. Erha ogie ẹre nọ, rhunmwuda wẹ, erha ni, adazọmwa ẹ miẹn yi. Erha uwẹ vbe ye wẹ ne ovbi ẹre. Emwa eso gha rre ẹvbo ebo, erha iran fi ya vberriọ. Ẹre, ẹ i re ne ọ ya odẹ ghẹ ẹre, ọ gie uhunmwu gha dee, ọkhọ ne ọ gha mwẹ ebe. Sokpan uwẹ rre, uwẹ vbene a khian ya ruẹ hẹ. Ovbi mwẹ, afianma i rrọọ, obọ ruẹ ya sọe, ne u ya gele he ra. U gha mu kẹghẹkẹghẹ ne u ya mu egbe, mẹ tobọ imẹ. I gha gbe ukpẹ lele uẹ, I gha vbe mu egbe lele uẹ, ne a ya ruẹ. Uwẹ, ẹ ma fianma. Ọkhọ na gha gue nọ, ọkhọ na, ọ kporọ solo na nian. Ọ kporọ solo na nian. Ẹhẹn, te ọ kporọ ọgua nọ sian na khian mu. A mu ẹnrẹn sian so. So far, u miẹn igho rhie yọ. Hẹn? Ko yọ mẹ. Ẹ, rhie afẹn mẹ rrọọ. Ko yọ, ko yọ. Eh? Ko yọ. Very sorry o. Irẹn ọghe pa na, ọ ya wẹ ya kẹ vbe ogbo ni. Ọ ma rre nẹ, ọ ya mwẹ ya dee na, erha mwẹ wa kpa sẹ mwẹ rae. De ọnọ, a miẹn ne a ma miẹn ẹdẹ, ye obọ wu ekhọe. Emwi rrọọ. Ko yọ. A mu vbiẹ. Dẹdẹ nu rre. Ọ ma sẹ 3 days. Ọ ma sẹ. I te ka miẹn wẹ, wẹ, ọ ye wẹ miẹn dia. I ka miẹn wẹ na, wẹ ọnii a mu vbiẹ. Na ti na wẹ ne wa rrie ke unu rrie. Mu vbiẹ. Ye okhuo nọ. Ẹ o, ma rrie. A wa ne mwẹ gho, ọ vbe rrie okhuo vbe Ẹdo a. A ni obọ yọ na dobọ a vbe ọmwa rrọọ. Ẹ sẹ ọmwa obọ vbe ni igho na rrọọ. Wẹ ọmwa ọdọ nẹ? Ma gele rrie okhuo. Ẹ, wẹ vbe ọmwa ọdọ nẹ? Ma ye ọmwa ọdọ. Wẹ ghẹ una rrie igue na ke kpa. Obọ ma miẹn uma ẹwẹ wa. Ẹ wa ta gbili nọ. Ma deghẹ. Ẹ, do we mẹ boyfriend to ga ye. Ẹ, boyfriend. Iye mẹ. Ẹhẹ nọ wẹ. Ayẹ ti. Ẹ na. Amovbiẹ. Ẹ o, ọ ye mose. Ẹ, ẹmwẹ ne ugbo nọ. Ko yọ. Ẹ, owẹ ra wẹ ye? Ẹ ye. Eso na wa fi. Ẹdẹ mu nẹ. Mo vbe te stay ye owẹ ra mwẹ. Ẹmwata kere. Te, ẹ stay ye. Wọn wa ni kẹ obo rre na te, wa kpẹ vbe vberriọ. Te stay. Te. Ẹdẹ mu nẹ kere wa. Yeah. Amovbiẹ. Wa ti bu mwẹ a die hotel. U do die hotel? Ẹ na. Eya, sẹtin de ukpe. Aha, wa gele rre. A de na. Ẹ? Wa rre. Oh, Ije. Ma miẹn vbene u gbẹe ke mwẹ ni. Ma miẹn vbene u gbe mwẹ fi agbo ẹ. U gbe mwẹ fi agbo, I mwẹ emwi ne ọ gia ya ru. Ma miẹn emwi kherhe kherhe ne a gbe rhie nuẹn. Ije, wo wa wo wo imẹ. Imẹ la wo wo la. La. Ẹkun na nọ, ẹkun na si ma fi na ye na vbe mwẹ. Ẹkun na nọ, deghẹ ẹkun na ghẹ sunu vberriọ. Sokpan I ma ghe rhie ẹdẹ a do a ye. I ma de vbe mwẹ. Ọ ni sẹ. Ọ wo vbe mwẹ. Ne ọ wu ma ghi ma sẹ mẹ nẹ. Ne ọ wu ma sẹ mẹ nẹ, ne ọ wu ma sẹ mẹ nẹ o. Ẹdẹ I ma sẹ vberriọ, ghẹ I ta vberriọ, la wo wo la ọ. La wo wo imẹ. Baba, Eo. Ẹ rre egbe do kpa o, because iwinna ni vbe odọ ni, ọ sẹ ne emwi ya vbe do ya kpa. Ẹ, obọ odọ wẹ kha na? Ẹghẹ sẹ ne wẹ khian ya kpa. Ye kẹ. Iye mwẹ o, mẹ wa ye kha wọ Jesu zọ leva. Ẹ o. Uwẹ ẹse, uwẹ ẹse. Ne u ma wẹ ọ ye sẹ. Zẹ ọmọ ọvbokhan mwẹ, ọmọ ne ọ rrọọ, ya gba ọghẹ rẹ. Problem rrọọ, ọghe ọmọ na ya wa gba ọghẹ, because ovbi erha mwẹ nọ, ovbi erha mwẹ nọ. Ọkpa biẹ mẹ vbe mwẹ ọmwa ne imẹ a vbe tie ọtẹn mwẹ ne imẹ a vbe sikẹ gbe. Uwẹ sẹ ọtẹn, uwẹ sẹ, ọwọnmwẹ ne ọ ma, a gie guan fo, a ke rhie unu. Uwẹ sẹ kakabọ. Ne uwẹ ya miẹn obọ da rẹn kha sẹ vberriọ wẹẹ, ọmọ na, uwa gba ọghẹ ẹre, uwa miẹn obọ ya gba ọghẹ ẹre. Emwi ya fẹ ne u gualọ khian otọ ẹvbo te ya su obọ. Uwẹ a vbe miẹn wẹ ya ne iyẹn mẹ mẹ, agbọn a ma ruẹn. Ẹmwata gele ni khin. Ọghe ọmọ na rrọọ, I vbe ta vbe ekhọe mwẹ wẹẹ, ọ gha biẹ ọmọ na nẹ, mẹ gha tobọ mwẹ I miẹn ọmọ na ne I mu ne ọvbokhan mwẹ, ne ọ koko ọmọ na vbene a gualọ ẹre yi, rhunmwuda wẹ ọmọ na nian, ọ keghi kherhe egbe, ne ọ ya dọlọ suẹn agbọn rẹn, ne ọ miẹn eke na sa amẹ ku egbe. Erriọ wa ruẹ. Oghọghọ vbe rrọọ baba. A mu vbe ya rrie kpa. Ma wẹ marriage. Uwẹ khian ye na khama mẹ wẹẹ, a bọ owiẹ wẹẹ, egba khian wẹ na khin. Iye mwẹ, iye mwẹ. Mẹ ghẹ si gbe te ọ wa do tota do tu ima wẹẹ, ọ gha fu uwa egbe. Ọ gha fu uwa egbe ọmọ owiẹ. Emwi ya fẹ rhurhu obọ kẹte ya dede odẹ ne uwa. Uwa vbe obọ ya muẹn. Ọmọ owiẹ wa vbe ma vbe ẹvbo na kakabọ, ọ wa ma iwinna obọ o, ne ọ rre evba. Afianma rrọọ. Kẹkẹ ne u ya kha wa do muẹn, uwa vbe obọ ya muẹn. Ọ wẹ mẹ ghi khin. Ẹkpo ewo. Ah, papa. Ọ wa rre do. Ah, wẹ sunu. Ẹghi ọkpa vbe ẹgbẹ na si ẹ. Ẹdẹ, Ẹdẹ vbe mwẹ. Ẹdẹ. Wọ khin wa viẹ yi. Uwẹ khian ẹ. Eo, iye wọ gbe mwẹ o. Ẹdẹ, gu mwẹ guan vbe ọ sunu na. Ẹdẹ, la wowo mwẹ. A gha miẹn wẹẹ, rhunmwuda ọghe ẹgbẹ ne ọ wu, ọ ya vbe werriegbe viẹ na, la wowo mwẹ. La wowo mwẹ ne u rẹn wẹẹ, ẹmwẹ na mẹ miẹn vbe agbọn dẹ. La wowo mwẹ ghẹ ghi viẹ. Iye, a mu owiẹ ne uwẹ okpia, okhuo ne uwẹ ọmwa na gbọn. Ọ vbe egbe iwinna, ọ vbe ne emu a rrie ẹvbo ebo ye. Iye, vbe egbe mwẹ ya gbọn. Iye, vbe egbe mwẹ ya gbọn. A mu owiẹ. Ovbi ẹgbẹ iwinna khian mu ọmwa mu owiẹ ni emu a rrie ẹvbo ebo. Iye, vbe u vbe egbe. Iye mwẹ u mwẹ egbe o. Iye mwẹ u mwẹ egbe. Vbe a ghi ru vbe na agbọn na? Imẹ la wowo. Ẹ o, vbe a ghi ru vbe na agbọn na? Vbe a ghi ru na? Igbayayi ya mẹ ti zẹ egbe ni biẹ ọmọ na. Ẹ wa gbegbe mwẹ wa. Ẹdẹ vbe imẹ la wowo. Awa Ẹdẹ. Iye, Ẹdẹ, Ẹdẹ, la wowo la ọ. La wowo, imẹ la wowo la, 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 igue. Ne uwẹ a ya wowo, gi mẹ ka wo nẹ. Gi mẹ ka wo nẹ. La wowo, imẹ.